Ki te hiku o te ika, e hui ana ngā rangatira kura kaupapa Māori nō ngā rohe maha o te motu i te hui ā-tau a Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. He nui tonu ngā take kai te aroaro o ngā kura kaupapa Māori aho matua i tēnei wā, nā reira kia toro arorangi atu tātou ki te toihau takirua o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori ki a Rawiri Wright. Kai taku rangatira, tēnā koe, nau mai rā ki te karere. Tēnā koe Steph, otirā tēnā koutou katoa. Kāti, kua rua tau a tēnei kaupapa e noho tārewa ana e taku pāpā. Kua pēhea nei te haere o te hui ā-tau i tēnei tau? Ā, e toru tau kua noho tārewa ana. Nā reira, harikoa ana te motu ki te hui ā-tinana anō. Kāre i tutuki te wāhanga ki, ki Taranaki, engari, Tērā kitenga kanohi hokinga mahara, tērā kitenga kanohi he whakapikinga wairua, whakapikinga ngākau, e rere pai ana ngā kōrero, e ora pai ana te kaupapa i waenganui i a tātou. He oranga ngākau, nē rā, te noho tahi anō a te whānau. Ā, e mōhio ana tāua, he nui tonu ā ngā kaupapa kai tō tātou aroaro i tēnei wā. He aha rā ētahi o ērā mea matua ā hei aro ā mā Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa i tēnei wā nei? Ā, ko tētahi tino aronga ko tā mātou tono ohotata, kerēme ohotata, ā, hei te marama e tū mai nei ka whakatakoto Takoto ake ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ā, e tohe atu ana ki te Te Tari Mātauranga, ā, kia whakaae mai ki tētahi, ā, punaha whakarārā kia haere ngātahi, ā, punaha mātauranga, ā, a te Karauna, ā, me tā tātou punaha mātauranga kaupapa Māori nei. Ā, koira te ngako o tā mātou tono ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti i tēnei wā. E whakapono ana rānei koe ka tutuki tērā hiahia, i runga hoki i te mōhio ahatia ngā whakatau a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti, ehara i te mea e herea rawatia ana te kāwanatanga, ā, kia riro māna tonu tērā kaupapa e whakamana. E whakapono ana koe, ā Matua Rāwiri, ka hua, ka tutuki tērā hiahia o koutou i ēnei hui ki te Taraipiunara? E whakapono ana ki ngā moemoeā, e taea te kī, e whakapono ana ka, ka tutuki. Ā, ahakoa te aha, ka ngana. Ka whakatakoto ake ngā kōrero, ā, ko te, he, he mea nui kia matua mōhio te Karauna te mea, āe, he hae, haepāpā tā te kāwanatanga ki te whakahaere, ki te tiaki i ngā Māori kei roto i ngā kura aunoa, engari waiho mā te hunga kua roa e mahi ana, kua roa e whakatutuki ana, kua roa e eke ana, ā, tā mātou, ā, punaha mātauranga whakarārā, kia haere ngātahi, kia whakatauira atu te whakamahinga, te whakatinanatanga o ngā mātāpono o Te Tiriti o Waitangi i roto i te ao mātauranga, ka mutu. Mm. E te matua, e mōhio ana tāua, ā, i te wiki tonu nei, ka porotū anō, ā, ko ngā kaiako kura tuarua, kura takiwā, ana he nui tonu ngā kura kaupapa, ā, kai raro tonu i tērā karangatanga. Ko ngā āhuatanga mahi, ā, ko ngā utu pai ake, ā, ngā tūmanako nui. E whakapono ana koe, ahatia ērā hiahia nui o ngā kaiako huri noa, ahakoa te momo kura, Me nui noa atu te tautoko ki ngā kaiako i ngā kura kaupapa Māori i runga tonu i te motuhake o tērā momo kāhui me te torutoru mārika o tērā reanga autaia nei. Kāre mō te whakahē i te i te karanga kia whakapiki te utu ki ngā kaiako katoa o te motu, engari i te rā ka porotū ngā kaiako ā, wharekura kei roto i ngā kura katoa o te motu mō a te hinganga o ngā tamariki Māori kei roto i ngā kura, ā rātou kura, kātahi pea te, te ao kura kaupapa Māori, kaiako Māori ka kaha aro ake, ka, ka whakaaro ake, e kene pea, ā, ka, ka, ka kaha tautokona. Nā reira, tēnei mātou, āe, e whakaaro nui ana mō te āhuatanga mahi kei roto i ngā kura Māori, kura kaupapa Māori, kura ā-iwi hoki. Hoi anō, e, e auē ana, e tangi tonu ana te ngākau, Mō o tāua, irāmutu, mokopuna, e hingahinga tonu ana ki roto i ngā kura a te Pākehā. E aha ana ngā uniana ki te porotū, ki te kī atu, ka nui tērā. Ka nui tērā. Ā, kāre i te kitea. Nā reira, ā, he mōtika tangata ki te porotū, kia, kia pai ake ngā paearu mahi, ā, engari, tēnei tonu mātou e whai whakaaro nui ana ki ngā tamariki, ki ngā whānau. Ka pai. Rāwiri Wright, e taku matua Toihau Takirua o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori e mihi nui atu ana ki a koe i tō whai wāhi mai i tēnei ahiahi. Tēnā rā koe.